Masang masang lai hin lengpa khat aum in, ama chun a in mai a hin savun, animal skin khat akhai in, koi tabang hiche savun chu ipi sa ahi seidoh um a le, kachanu melhoi pen chang khat kanei, kakichensah jeng ding tin thupeh anei tai. Hello loite ho, tuni hin Rummy Circle hi offer le reward dimset pumin hung lenglut kit tan ahi. Hiche game hi India 100% a kiphal ahin, nakichim a sum tamtah jong namu thei, reward jong namu thei ahi. Hiche Rummy game hi secure app khat ahin, hiche hi India pumpi a hi crore 1 val kichem ahitai. Hiche game hi akichip dan nahet le nakichim a sum tamtah namu thei ahi. Itiham khat a kichip dan nahet lou le, hiche game a kona hi nakitrain thei a, banei cha sum jong tamtah namu thei ahi. Chule hiche Rummy Circle a hin nasum easy thetna, safe le secure thetna deposit nabol thei ahi. Deposit nabolna ding ho chu PhonePe, GPay, debit card, credit card na kona jong hithei ahi. Amasapen a deposit nabolna ahile rupees 2000 na account balance hung kihap be ding ahi. Hiche Rummy Circle hi smooth thetna hin, nalim jong phone a nakimu liu thei ahi. Hichun loite ho, link hi description a kahin koi ding ahin. Hiche link hi namet in lang, nakidownload in lang, ana kichem in lang, nalut lut le welcome bonus a rupees 2000 namu kit ding ahi. Hichun nomtah in nakichem tan, aban che kit tau hite. This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. Achanu chun apa thusei chu ajah thara lheh jengin, hinla apa thusei ahi jeh chun nelkal ding chu anom kit pon ahi. Apa jong alangkhat langa lungneo hih in, chanu, hiche savun hi sa kidang ahin koiman seidoh thei ponte ati jeh chun ama jong anom tai. Ahile hiche khosunga chun competition kitetna chu ahung kipan tan ahi. Amasapen pa chun savun chu ajut lele jengin ahile, amul khat ahin kijut doh in ama jong aven ahile, ipi sa hi atin kidang asah lheh jengin ahi. Chuphat chun ama jong alunggel a sa khat kilang chu aga sei tan ahile, kichehsah tah khun lengpa chun, ahipoi boipu, go home, go back ati tan ahi. Abana chun pasal kichehsah tah khat, mi gum thethu ham behseh lou khat hi ahung vahlut tan ahi. Numeinu jong chupa chu amu chun, vo, kadah chupa hon sei dih hen lang kicheng le vang, mol kini nei jeng ding tin tijat in aum tan ahi. Chuphat chun pasal pa jong chun ahin sei phat chun numeinu jong dih hitam tin apa lang chu ave loi chel in ahi. Pasal pa chun hoitah a khol tuh chetna hiche mi gum pa chun avet tuh chetna, hiche vang ipi sa hi dem kahet tai tia kichehsah tah a sei ahile apan, aboipu nang jong wrong answer, go back ati kit tan ahi. Hiche mi kichehsah pa chun hoitah a sei, asei khel phat chun alengpan wrong answer ati phat chun lengnu chu ahai nem hut jeng tai. Abana competition a jao dingin gollhang melhoi siusiu khat hin pahcha bom ahin kichoi in ahung lut tan ahi. Numeinu chun chupa amu chun, wow, ngau re, ngau re, chupa toh kicheng un akhoh poi, sei dih teitei hen tin apanpi tan ahi. Hiche gollhang melhoi siusiu pa chun hiche sa chu ipi sa ham tin athong jejun ahin sam jeng tan ahile, lengpa chun adih poi, zero kikang gep, go back ati kit tan ahi. Chuphat chun numeinu kinepna chu akeh tan ahi. Lengpa in jong abana mi umlou tam a try ding tin ahin hol tan ahile, anung langa khalvompu chu ahung lenglut tan ahi. Khalvompu chu anet deh duh jeh chun gate na chun akham uve. Hinla apa chun, he, dumai tou ganu, hin sol lut tou, hin sol lut tou. Mi competition a jao a, ahetna dem, hin sol tou, hin sol tou tin asunga asol lut tauve. Chuphat chun khalvompu jong chu ahung lenglut jengin, hiti chun direct in savun chu akikhai chu ave in, ana ahi jengin, ipi sa hi chu akholdoh loi chel got tan ahi. Hitia phat chomkhat ana jou jou chun jangkei hin lengpa chu ahin ve tan ahi. Adan chu ipi sa hi chu ahet dan ahitai. Alangkhat langa lengpan hitia avet pet ahin sei pet chun numeinu chu, lengnu chu atija in salam in athat got tan ahi. Ajeh chu ama chun khalvompu chu akichatna avet ngam lou ahi. Khalvompu chu gamjanga um ahi a chu sa le nga ahing ho aneh neh le chun ipi sa hi ham chu ahin het dan ahi. Adan chu hiche sa chu lengpa chun ana kivah dan ahi. Iti lengpa chun ahin kivah doh ham tile nikhat achanu hin guitar asah a la apeh peh hin, hiti chun akhut langa chu achat chat jengin ama aga bengin ahile, hiti chun hitpi tabang khat hi aum tan ahi. Chuphat chun ama chu gangchel in hiche lai mun chu adalhan insunga chun alut tan ahi. Adan chu lengpa chun achanu o lang he nuna lasah chu angaisangin, hiche hitpi o hi thi kipe le phachom inte tia akhut chu aga sut thina, thi chu hiche hitpi chu adonsah sah in ahile, adu kei in, chuphat chun akivah tan ahi. ahin kivah in, hiti chun ahin sin in, thi ho api jin, ahin kivah vah tan ahile, exercise abol bol nan hiche hitpi chu ahung khang khang in, ahung len cheh cheh in, ahung dam thei lheh tan ahi. Phat chomkhat jouvin hiche hitpi chu lentah ahung pha tan ahi, ganhing tabang ahi jeh chun alen cheh cheh in, lengpan jong adei kei in, sathi ho api in avah cheh cheh in, achapa sin in ahin sin tan ahi. Ahinla nikhat chu ipi hung ti tam tile lengpa chun gangchel in doctor khat ahin kou tan ahi. Hiba doctor pa chu akou ham tile ama dammo hilou, ahitpi tabang kivah chu api chu dammo dan ahitai. Chuphat chun doctor pa chu hiche chu avetsah in ahile vo kara adammo ha dammo cheh cheh jengin, hiche hitpi tabang chu lettah phat nungin, vohpi te phat nungin athi tan ahi. Chuphat chun lengpa chu akap tai. Hiche hitpi tabang chu phat sot tah hin boipi a hin kivah thil khat ahi jeh chun, ama dinga amil thei tapon. Chuphat chun ama jong athong jejun akap jeng tan ahile, mingol tin alo chun asei uvin. Hinla ama vang chu akihetmosan akap thotho vin ahi. Chujou chun present scene a chun ahung kit tan ahi. Khatvompun jong anah jou jou chun hiche vang hi hitpi vun ahi tin asei tan ahi. Adan chu dih dan ahitai. Chuphat chun lengpa chanu chu akicha val behseh in, hiche Khatvompu toh akichen sangin thima le phange tin building chunga chu akichop lhah dingin ache tan ahi. Chuphat chun lengpa chun aga kham in, Boinu, che teitei in, nache lou a haimo ahi, kei chun koima heponte kati hin, hiche jong Khatvompu chu hoiya pat ahung chomdoh a hung sei dih ham? Nache lou le min, athu jong, athusei petchah jou lou pa, leng phalou pa iti ding, mi kitah lou pa iti ding, kamin se dei tai, kei ding gel in che teitei in atin asei tan ahile, achanu chun lung ahin gel in, hiti chun Khatvompu toh chun gamlanga chun ache lhon tan ahi. Khatvompu chun lengpa chanu chu lheilen a gamlah ahin lheipi le, alal val behseh in lengpa chanu chu, lengnu chu gamlah chun ale kile lhu jeng tan ahi. Aban kal ason jou lou phat chun hiti chun alengkova ahin tatdoh in mol le lhang chu ahin kalpi kit tai. Mol le lhang ahin jot jou lhonin phat chomkhat jouvin Khatvompu gina songko chu ahung gei lhon tan ahi. Asunga chun sagu, sathi, adimset in, namse henun in aumin, numeinu chun, lengnu chun akidah kei in ahi. Hiti chun Khatvompu chun lengnu chu gilkel ahiseh in sa khat aga pen ahile, sa neh le mama lengnu chu akicha in akisip den jeng tan ahi. Chuphat chun lengnu chunga chun Khatvompu chu alunghang lheh tan, hiti chun hunam in akailut in room sunga chun asuse tan ahi. Lengnu hitia suhgenthei a um phat chun agenthei pettah chun akigel in, anopsah lai nikho chu agel in, in langa jam ding mong chu alungthim a avop tan. Hiti chun mol le lhang chu aven ahile kol lah ngen ahi chun akicha lheh kit in ahi. Bang kol langkhat lang chu aven, kithopi thei mihem khat le ni um dem tin, hep hep tin asam in, avel hi jing in ahi. Nikhat chu vangphat um ten numei khat chun ahin kimupi tan ahi. Hiche kol bang langkhat na umnu koma chun kithopina chu athum in hinlah, bang kol lah hijeh chun chena thei umpon, upai neipoi. Chuphat chun numeinu chu imu thei louvin aum tan ahi. Jan jongle hiti chun akigel in, agenthei lheh jengin, itile kapotdoh ding hitam tin agel in ahile, chupettah chun ajing ahin mi kou gin khat in ajah tan ahi. Ama jong agalheidoh in ahile, achung langa chun pasal khat in akhut ahin san a, jampi dinga ahin kou chu amu tan in, ama kipah behseh in alengtou jeng tan ahi. Hiche phat a chun ahung jam lhon tan ahi. Hinlah bang kol teni kikah a chu khao a hi lamngai, chingthei tah a lamngai hi. Ilamkhel thet le noi langa bye bye kibol ding ahijeh chun, hiti chun ol ol in hung toi lhon in langkhat langa inkote chun angah uvin ahi. Alangkhat kit a chun Khatvompu chun ajinu chu ahin holmo tan ahi. Ahin ven ahile aning langa chun, hitia pasal chapang khat in ajinu alhoh chu amu tan ahi, ama jong ahin del got tai. Lengnu le pasal gollhang pa chu ol ol in hung toi lhon in ahile hung ding kon chai tai. Alangkhat langa Khatvompu jong hiche khao a chun hung kiban tan. Hiti chun lengnu chu ahin del tan ahi. Ana na in khat teni jong galhung lhon tan, kipah tah in aum tauvin ahi. Chuphat chun gangchel chu khao chu tan ding ti tauvin, aga tan tauvin ahile, Khatvompu chu noi langa akikhol lha tai. Lengnu jong Khatvompu a kona aongdoh phat chun akipah lheh tauvin, jan in neh le chah akisem uvin, theitui adon uvin, nomtah in aum tauvin ahi. Ahinla chupet tah chun Khatvompu chun ahung lut kit tan ahi. Ana thi naipon, chuphat chun insunga um jouse chu ban neichan athat tan ahi. Chuphat chun lengnu le pasalpa le anupi nu chu ajam tauvin, Khalvompu chun del kitin ahin del tan ahi. Hatah a lhei vang chu Khalvompu chun mol khat kal khat ahin sah tan ahile, chomlou kah in akingah pen u le ahin del lhung loloi jing tauvin ahi. Khalvompu chun lengnu amumu chun adel lut got tan ahile, chupet tah chun gollhang chapangpa chun amei ahin seh den tan ahile, asangkhol chu akah tan ahi. Hinla mei kah den vang chu athi kit pon. Hiti chun mei kah sasa chun hiche gollhang chapangpa chu Khalvompu chun meh lih dingin ahin del kit tan ahi. Hiche alol ameh tan ahile athi tan ahi. Aloi numeinu jong chu ameh lih kit tan ahi, athi tan ahi. Chuphat chun lengnu bouseh chu asohcha tan ahung jam kit tai. Lengnu la lel mama ta, hinla Khalvompun mol khat kal khat ahin sah le adel phachet kit tan ahi. Khalvompu chun lengnu chu adaina manin semang ding atin ahile, alungset kit jeh chun imacha lo ngam kit pon ahi. Hiti chun ahing hoi in in langa ahin kipoh kit tan ahi. Chupet tah chun lengnu jong chu akigel in ahile, kijam jongle idel phah thotho ding ahi ti chun thipchan in ahin kipohsah tan ahi. Hinla chupet tah chun anung langa konin chemkhat ahin satdoh in, Khalvompu lol chu aat tan tan ahi. Hiti chun Khalvompu chu athat tai. Chujou chun lengnu jong atahsa thikhai hen hun chun alenggam, apa lenggam sung chu ahung lut kit tan ahi. Hitia ahung lut phat chu mihon jong tijat tah in aveuvin, apan jong achanu ahung kile tai ti ahet phat chun, eujan in ahung lheidoh in achanu chu ahung ve tan ahi. Athi mat dimset phat chun akisih lheh jengin achanu chunga chu abolkhelna chu asang lheh, akisah tan ahi. Chuphat chun ahung lhun lhun chun ama lenggam chu achanu chu ape tan ahi. Hiti chun lengnu chu Khalvompu khut a genthei gatoh a, genthei kisah kei vang chun gal ahin jo a ahung kile chun insung gamsung chu ama khut a um tan, lengnu hina tah chu achang tan, loupi tah in aum tan ahi. Hello loite ho, tunia thusim isei uva kona moral jildoh dinga pha chu ipi ham tile, insunga eiho jong inu ipa teuvin lengnu le lengpa vah a ivah u hin, hinla eihon inopsah nau, ivangphat nau hi kigeldoh ji pouve. Ahinla hitia inopsah nau chu eihon isumil ji tauvin, mitmona le lhahsamna inei lo ji tauvin ahi. Chuchun inu le ipa teuvin mun choma genthei thoh dingin isol jiuvin ahi. Hitia genthei hin thoh ji tengle inu le ipa lungsetna jong igeldoh ji tauvin, chule ei le ei jong kitoitahna le ichanga hin theina lampi jong ikihol ji tauvin ahi. Chua chu thil phachom tah, genthei thoh hi thil phachom tah ahi tina ahi. Tunia thusim chomcha isei u hichan chu hintin, mabana hitobang thusim ngaingai na ngainom be le hiche Lenpu Chongloi The Storyteller channel hi like, subscribe le share ana bol in. Abana kimuto kit kah diuvin nadam tan, mangpha.